Perfect. Bad sporty. Yan o, nangusay o. Move! Yun. Galing ha. Matalog talaga eh. Bad sporty. Yan o. Gaya naman kayo ma'am. Bad sporty yan ha. Ikot natin, meron tayo na. Yan. Hi, bad sporty. Yan yung mga bad sporty, yung mga angel sa taas. Gaya kayo ma'am. Yan ha. Yan yung mga angel. Sa mga gusto mag-apply ha, nandito lang yan sila sa bungan. Dito lang yan sa Boni Sirano. Ayan. Ito yung bad sporty, matitikas eh. No? Lahat ng mga ditong naging 5'9", matitikas yan. Move! Yun! Ang ganda. Move! Dito, sabay-sabay! Hindi ko maintindihan. Move! Yun! Galing oh. Ayun. Maganda talaga pag ano, pag move! Yun. Clear yung galaw. Maganda tingnan. Disarm agad. Move! Attack! Yun. Yung dulo, bersado. Ayos, palakpakan naman yung kasunod nyo. Oh. Galing. Move! Sunod-sunod! Yun. Galing. Pinin power, udah, move! Attack! Yun. Yun. Okay na yan. Move! Speed! Galing oh. Dulo. Bilis dulu eh. Ready? Move! Yun. Oh. Ganda. Okay. Ready? Sunod-sunod ha. Move! Bad sporty. Yan oh. Okay, snappy ha.